La mitología eslava, aunque no tan conocida como la griega o la nórdica, es rica en historias y personajes fascinantes. Uno de los principales dioses de este panteón es Perún, el dios del trueno, el rayo y las tormentas. Junto con Svarog y Svetovid, formaban la trinidad eslava, conocida como el Triglav. Perún era considerado una deidad poderosa y temible, y siempre se le comparó con el dios griego Zeus y los dioses nórdicos Odín y Thor, por su personalidad y atributos. A pesar de su fuerte temperamento, era un líder paternal y justo cuando defendía a su pueblo. Perún era también el guardián de la ley y el orden, y el patrón de los soldados y los nobles guerreros. Empuña un hacha de guerra llamada Vasila o Perunets, con la que lanza rayos y controla las tormentas. Su morada está en la cima de la montaña sagrada, desde donde observa y protege al mundo de los seres malignos. Además de ser el dios del trueno, Perún estaba relacionado con otros fenómenos naturales como la lluvia, el viento y el fuego. Podía controlar las estaciones y su culto estaba vinculado a la fertilidad de la tierra. Las leyendas eslavas cuentan a menudo las batallas de Perún contra Veles, el dios del inframundo y la fertilidad. Estos enfrentamientos simbolizan la eterna lucha entre el orden y el caos, así como el ciclo de las estaciones. Durante las tormentas, los eslavos creían que los rayos y truenos eran manifestaciones de Perún, defendiendo a la humanidad contra las fuerzas del mal. Batallas en las que Perún siempre salía victorioso. Perún ocupaba un lugar central en la cultura eslava, con templos y santuarios dedicados a él por toda la región. Un ejemplo notable es la colina de Arkona, en la isla de Rügen, hoy parte de Alemania, donde los daneses destruyeron un templo a Perún en 1168. Los eslavos ofrecían sacrificios al dios para asegurarse protección y buenas cosechas, de modo que el gran dios eslavo garantizara la prosperidad de su pueblo. Aunque la veneración de Perún fue suprimida durante el periodo de cristianización de Europa del Este, el legado de sus historias y tradiciones perdura hasta nuestros días. Muchos eslavos aún se identifican con sus historias y están orgullosos de su herencia cultural. Morana, también conocida como Marsana, es la diosa eslava asociada a la muerte y a los inviernos terribles y mortíferos. También se la asocia con los ritos agrarios estacionales, basados en la idea de la muerte y el renacimiento de la naturaleza. Se la compara con la diosa griega Hécate y la romana Ceres. Según una de las leyendas eslavas, Morana era la amante de Dasbog, el dios Sol, pero cuando Dasbog la abandonó por otra, la diosa intentó vengarse del dios, que en represalia la quemó y la desterró a Nav, el inframundo de la mitología eslava. En el reino de los muertos, Morana se convirtió en la diosa de la muerte. La diosa representaba los inviernos largos y fríos que podían matar a los humanos y a su ganado de hambre y congelación. Su llegada siempre se esperaba con temor, mientras que la llegada de la primavera siempre se celebraba. En las tradiciones eslavas, el final del invierno estaba marcado por la celebración conocida como el ahogamiento de Marsana, que es otro de los nombres por los que se conoce a la diosa. Durante esta celebración se quemaba una efigie de paja de Morana y luego se la ahogaba en un río o lago, simbolizando la derrota del invierno y la llegada de la primavera. Se creía que este ritual ayudaba a ahuyentar el frío y la tristeza asociados a Morana, trayendo renovación y esperanza para el año nuevo. Los eslavos veneraban a Svarog como el gran guerrero y dios del fuego celestial. Se le comparaba con el dios Hefesto del panteón griego y era la fuente de todo el calor y la luz. El dios desempeñaba un papel crucial en la vida cotidiana de los antiguos eslavos, sobre todo como patrón de los herreros y la metalurgia. Como dios del fuego celestial, se le consideraba fuente de sabiduría e iluminación, y su luz aportaba conocimiento y comprensión al mundo. Svarog también se consideraba una deidad creadora, responsable de la creación del mundo y de todos los seres vivos, junto al dios Roth.
Según el mito, Svarog forjó el sol con una piedra de Altair y se la dio a su hijo, Dasbog, que se convertiría en el dios del sol. A partir de las chispas de su martillo, creó a todos los demás dioses eslavos y les dio sus propósitos. Como herrero divino, forjó los rayos y ayudó al dios Perún en su lucha contra el dios Veles. Su culto era grande entre todas las tribus eslavas, pero tras la difusión del cristianismo, disminuyó. Y hoy en día, Svarog no es muy venerado, pero su legado pervive en el folclore eslavo. Devana, una de las diosas más importantes del panteón eslavo, era la diosa de la naturaleza salvaje, los bosques, la caza y la luna. Era venerada por los primeros pueblos eslavos y por varias tribus eslavas de Europa Oriental. Devana era una deidad que protegía el mundo natural y a los animales que vivían en él. Se la conocía como la madre del bosque y se la comparaba con la diosa romana Diana. Las descripciones de Devana suelen presentarla con rasgos salvajes y vigorosos. Se le presenta como una mujer independiente, a menudo acompañada de animales salvajes, especialmente lobos y aves rapaces como halcones o búhos. También se le asocia a menudo con un arco y flechas, lo que indica su papel de diosa de la caza. Los densos bosques son el dominio de Devana. Se decía que vagaba libremente por los bosques eslavos, protegiendo a los animales y plantas que ahí vivían. Los cazadores solían invocarla para que les ayudara y bendijera en sus cacerías, proporcionándoles así alimento. La diosa sigue siendo venerada hoy en día como símbolo de la naturaleza y de la importancia de protegerla. Uno de los dioses más conocidos del panteón de la mitología eslava es Stribog, el dios del aire y los vientos. A menudo se le asocia con el viento del este, considerado el más poderoso e importante en la cultura eslava. Se le representa como un anciano de largas barbas que sopla su cuerno mágico para crear el viento. Según la leyenda, Stribog creó los vientos y todos ellos eran considerados sus hijos y nietos. El dios era muy venerado por pescadores, marineros y gente que vivía cerca de los ríos. Stribog podía iniciar o poner fin a una tormenta, gracias a su capacidad para controlar el tiempo. Ayudaba a crear condiciones meteorológicas favorables para la agricultura y toda la naturaleza cíclica de la vida. Siempre se invocaba al dios para que ayudara a traer vientos para la navegación o para alejar energías negativas. Se creía que tenía el poder de limpiar y purificar el aire, y se le invocaba para proteger contra enfermedades y dolencias. A pesar de todos los cambios culturales y religiosos a lo largo de los siglos, Stribog sigue siendo una figura importante en la cultura eslava, símbolo de la fuerza y la imprevisibilidad del viento y el aire. En la antigua mitología eslava, Vesna era la diosa de la primavera, la fertilidad y el amor. Se la asociaba con el florecimiento de las flores, el retorno del calor y la renovación de la vida tras los fríos y oscuros meses de invierno. Vesna estaba estrechamente relacionada con los rituales que acompañaban la muerte de Morana y el final del invierno. Ella no podía existir sin ellos, y las dos diosas no podían existir en el mismo lugar al mismo tiempo. Como opuesta a Morana, Vesna es representada como hermosa, llena de vida y fértil. La diosa lleva un ramo de flores y también un huevo como símbolo de fertilidad. Tenía el poder de traer abundancia a la tierra y a la vida de las personas. También, según la leyenda, Vesna era la diosa de la pasión y el romance, que traía nuevos amores a la vida de las personas o reavivaba las relaciones existentes. A menudo se la invocaba en bodas y ceremonias de unión, simbolizando la fertilidad y la promesa de un futuro próspero. Aunque el culto a Vesna se ha mantenido fuerte a lo largo de los siglos, su papel e influencia se fueron adaptando e incorporando a las tradiciones cristianas tras la cristianización de los pueblos eslavos. Aún así, su legado como diosa amada de la primavera persiste.
recordándonos la importancia de valorar la renovación y la belleza de la naturaleza que nos rodea. Svetovid es el dios eslavo de la guerra, la fertilidad y la abundancia. Tiene 4 cabezas, cada una orientada hacia uno de los 4 lados del mundo, símbolo de su omnisciencia. El dios es representado portando una espada o un arco en una mano, símbolos de protección y guerra, y un cuerno para beber en la otra, símbolo de abundancia y fertilidad. Svetovid tenía varios templos importantes, cada uno protegido por más de 100 hombres. En cada templo se encontraba el tesoro de una tribu protegida por estos guerreros. Las representaciones más famosas de Svetovid se encuentran en la isla báltica Rügen, donde se construyó un gran templo en su honor. Este templo tenía una estatua de Svetovid con 4 cabezas y un cuerno sagrado para beber. Fue el centro de celebraciones y ceremonias paganas hasta el siglo XII, cuando fue destruido durante la cristianización de la zona. Uno de los mitos más conocidos de Svetovid se refiere a su cuerno sagrado, siempre lleno de vino y atendido por sacerdotes en su templo de la isla de Rügen. El cuerno se utilizaba para la adivinación. Los sacerdotes predecían la abundancia de la próxima cosecha y la posibilidad de guerra, observando el nivel de vino en el cuerno. Además, todos los años se celebraba una gran fiesta en honor de Svetovid en la isla de Rügen. Durante esta celebración, un caballo sagrado, dedicado a Svetovid y guardado en el templo, era llevado en procesión. Se cree que Svetovid también era el dios de los caballos, y la forma de pisar del caballo durante la procesión se interpretaba como un presagio para el año venidero. La victoria en las batallas, los viajes de los mercaderes y el éxito de las cosechas dependían de la buena voluntad del dios Svetovid. Mokosh es la diosa madre del panteón eslavo. Se la veneraba como protectora del destino y el trabajo de las mujeres. Vigilaba el hilado y el tejido, el esquileo de las ovejas y protegía a las mujeres durante el parto. Su nombre se asociaba al agua y por ello los marineros solicitaban su protección. Representada como una figura maternal, siempre con un sonajero o un huso en la mano y rodeada de animales, Mokosh era considerada una deidad benévola y poderosa que concedía muchas bendiciones a las mujeres, protegiendo a sus familias. Se la veneraba como fuerza de fertilidad y aseguraba buenas cosechas. Durante las celebraciones de la cosecha, era habitual ofrecer sacrificios de animales y alimentos como grano y pan para agradecer a Mokosh su generosidad y pedirle protección y prosperidad en el futuro. Según algunas leyendas, la diosa se transformaba en carnero y ofrecía su inmensa lana a los tejedores. Según otros mitos, la diosa también estaba asociada al ciclo de la vida y la muerte, comúnmente vinculado a los ciclos de las estaciones. Se creía que Mokosh presidía el inframundo eslavo y se la invocaba en los ritos funerarios para guiar a las almas de los muertos al más allá. Muchos mitos antiguos asocian a la diosa con el dios del trueno, llamado Perún, y ella intercedía ante su marido para que proporcionara la lluvia necesaria para las cosechas. Muy venerada entre los pueblos eslavos, su legado aún persiste en las costumbres y tradiciones de los cultos eslavos modernos. Chernobog es una deidad en la mitología eslava que representa la oscuridad, la muerte y el mal. Su nombre significa Dios Negro. A él se opone su hermano Belbog, que representa la bondad, la felicidad y la vida. Chernobog es el dios de la muerte, el caos y la mala suerte, y encarna todo el mal del mundo. Se le considera responsable de tragedias y desgracias. Chernobog suele representarse como una figura alta y amenazadora, con cuernos y ojos rojos brillantes. Suele aparecer vestido de negro y portando un bastón o una guadaña, símbolo de muerte y destrucción. Otros de sus símbolos son los cuervos, los lobos y el color negro que representa el mal y la oscuridad. Su hermano Belbog es una deidad que simboliza las fuerzas del bien y la luz. Su nombre puede traducirse como Dios Blanco.
y lleva un bastón o martillo, símbolo de la vida y la creación. Monta un caballo blanco, que para los esclavos es el color que representa la bondad y la pureza. Se creía que Chernobog era el dios de la mitad del año y que su reinado comenzaba en el solsticio de invierno y terminaba en el solsticio de verano, cuando comenzaba el reinado de su hermano. El solsticio de invierno era el día de la batalla entre los dos dioses y Belbog siempre ganaba. Los eslavos creen que la oscuridad es parte esencial de la naturaleza, pero siempre existe la esperanza de que la luz la supere. De este modo, el dios Chernobog es una parte necesaria del equilibrio del universo. Kupala es una diosa eslava de la fertilidad, la felicidad y el agua. Kupala estaba asociada a las celebraciones del solsticio de verano, que se celebraba para honrarla y asegurar una cosecha abundante. La diosa estaba relacionada con el mundo natural, en particular con el agua y las plantas. Kupala podía controlar el crecimiento de las plantas y aportar fertilidad a la tierra. Su asociación con el agua la convertía en protectora de ríos, lagos y manantiales, y a veces se la invocaba con fines curativos. Según la leyenda, Kupala se aparecía a la gente cerca de las masas de agua y ofrecía bendiciones de fertilidad y abundancia. Las celebraciones del solsticio de verano, en honor de la diosa Kupala, solían estar marcados por elaborados rituales y juegos. Los eslavos bailaban alrededor de las hogueras, a las que atribuían poderes purificadores. Saltaban sobre las llamas para atraer la buena suerte y asegurar un matrimonio feliz en el futuro. Y se arrojaban coronas de flores a ríos o lagos que se llevarían cualquier energía negativa o enfermedad y traerían buena suerte y salud a quien las hiciera. En la antigua mitología eslava, Veles era originalmente un dios del bosque, capaz de transformarse en otros seres. Se le describía como un dios con cuernos, similar al dios griego Pan o al celta Cernunno. Veles era el rey del inframundo eslavo, y por su capacidad para cambiar de forma, se le asociaba con Saltis, la gran serpiente que se enroscaba en la base del árbol del mundo. En el reino de los muertos, Veles gobernaba los espíritus de los difuntos y era también el protector o guía de los espíritus que viajaban al más allá. Además de su papel como dios de la muerte, Veles estaba asociado al mundo natural y se le consideraba el dios del ganado, de la fertilidad animal y protector de los animales domésticos. Los agricultores y pastores siempre lo invocaban para garantizar cosechas abundantes y proteger sus rebaños. En el panteón eslavo, Veles era el principal rival del dios del trueno y el relámpago, Perun. Según la mitología, ambos dioses libraron una encarnizada batalla por el control de la tierra y los cielos. Según el mito, Veles robó el ganado de Perun y también a su esposa. Esto hizo que Perun, enfurecido, persiguiera a la serpiente por toda la tierra. Perun intentó golpear a Veles con sus rayos, mientras este trataba de esconderse. Los eslavos creían que cuando un rayo caía en un lugar determinado, era porque ahí se escondía el dios Veles. El dios Perun siempre conseguía matar a Veles, que regresaba al inframundo, pero siempre volvía al mundo de los vivos. La interpretación de esta historia sería la lucha constante entre el orden simbolizado por Perun y el caos simbolizado por Veles. El orden acaba prevaleciendo, aunque el caos surge continuamente para desafiarlo. En la mitología eslava, las Soria eran hermanas asociadas a las estrellas de la mañana y de la tarde. Soria Utrenyaya era considerada la diosa del amanecer, la luz y la renovación. Soria Vechernyaya estaba asociada a la estrella vespertina, Sirio, y era diosa del crepúsculo, la oscuridad y el paso del tiempo. Según la leyenda, los Soria custodiaban al perro del juicio final, Simargl. El perro estaba encadenado a la constelación de la Osa Mayor. Los Soria impedían que el perro se soltara y comenzara el apocalipsis, vigilando siempre la cadena que lo ataba. También se asociaban con el ciclo de la vida y la muerte.
mientras que la estrella de la mañana traía nueva vida y renovación. La estrella de la tarde representaba la oscuridad y el paso del tiempo.